menos 20 pesos es lo que vale. De la medianoche reviven cuentas Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, mi nombre es Fernando Gargano y estamos una vez más en Los Sonidos de la Calle, acá en Radio Carpincho. Arranquemos con una historia sencilla. Un hombre bastante mayor, en la ventanilla de un laboratorio, recibe instrucciones. En juego hay una botella vacía y un par de etiquetas, documentos y las indicaciones que le da la secretaria. Un día de ayuno entero y sin relaciones hasta el análisis. El hombre, literal, en este mundo de algoritmos, se encerró en el altillo. Sabía muy bien que estamos en un mundo de relaciones. Entonces se dijo ni radio, ni tele, ni conversaciones. Ayuno y nada de relaciones. Se repitió como un mandato. Obviamente, no pudo cumplir. No existe tal cosa. No hay una fuera del mundo, como no hay nada que sea por sí mismo. Ni por un ratito. Ni siquiera hasta el momento del análisis. Se abren varias cuestiones y lo importante tal vez sea entender cómo nos relacionamos y saber que solo somos como parte de grupos, pequeños, gigantes, enormes, pero nunca en soledad. Ya lo habíamos dicho antes. ¿A qué viene esto? Y bueno, derivas hay infinitas. Vamos con una, ya que estamos en épocas electorales. Así como un gobierno no es un lugar, un asiento donde vamos, ponemos la cola y desde allí gobernamos, sabemos que un gobierno es un nodo de relaciones. Y en todo caso, el problema no es quién pone la cola allí, sino el propio sillón. Y pensando en aquella secretaria que no pudo decir relaciones sexuales, que no se animó a decir sexuales, en la campaña pasa lo mismo. En este mundo de tabúes y ocultamientos, parece que no se anima nadie a decir poder, a pensar el poder, a cuestionar el poder. Arrancamos con música. Voy a salir al balcón a espiar mi casa. Voy a salir al balcón a espiar mi cama, a ver si duermo, a ver si caigo, a ver si es cierto que desde afuera se ve lo mismo. Si pudiera andar sin sombra, seca la boca seca de no hablar nada, seca la boca seca de no hablar nada, que no hay por qué. Que no hay por qué, que no hay razón para vaciar la carga sobre la espalda. ¿A quién le queda lo que falta? Con los bolsillos llenos igual no alcanza. Con los bolsillos llenos igual no alcanza. ¿Quién anda ahí? ¿Quién anda ahí? Tira la luz del tubo de las vidrieras. ¿A quién le sobra lo que falta?
se puede decir adiós. Camisa fuera, la escalera no quiere dejarte ir. Quedan corbatas en el maletín. Hay viento sur. Dicen que no es verdad que las cosas cambian. Dicen que no es verdad que las cosas cambian. Hay viento sur, hay viento sur. ¿Quién no estallaba de amor? ¿Quién no estallaba? ¿Quién no estallaba? ¿Quién no estallaba? Escuchamos por Guillermo Pessoa de su álbum Lunes el tema Estallaba. Guillermo Pessoa, un ex integrante de la pequeña orquesta Reincidentes, tiene varios discos como solista. Fue el primero en sacar un disco solista después que la banda se separó, y tiene varios discos que iremos recorriendo. Escuchen esto que dice en una declaración, en una entrevista por allí. Me interesa la simpleza como síntesis, que no haya nada maquillando. Y después, líneas después, dice, habla de la confianza en la música popular, la potencia de la música popular como algo simple. Bueno, nos gustó eso. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Ruge. Una vez cada 7 o 10 días llego a visitar al sol. Lo abrazo y él me abraza. Lo acaricio en su calor intenso y sofocante. Lo palpo y lo oigo rugir. Lo siento bullir pegado a mí como continuación de una piel que no tiene. Debo parecer un anciano con su oído en la noche oscura pegado a la ladera del volcán. Esto es lo opuesto, todo luz. Murmullo único y desgraciado que lo condena a su soledad. Diálogo unísono de fuego y fuego. Lo miro fijo en donde imagino los huecos de sus ojos y conjeturo parpadeos. Gentil abrir y cerrar de esferas sin iris, y así lo hace. Su cabellera es de oro incandescente. Ya se dijo millones de veces, pero solo yo me acerco a rizar sus bucles de llama. Quema mis manos hasta llagarlas. Tanto que por varios días no puedo más que ir por vendas de algas al fondo del lago, sin sentir ni frío ni calor. No recuerdo haber comenzado mis viajes al sol. No sé si comencé o fui nacido llagado de su relación. Ni veo en mi memoria la decisión de un primer periplo. Las certezas que tengo son del movimiento de las algas que me curan, flotando en el lago en camino a la montaña del oeste. Lo que leí es algo propio, se llama Ruge, lo tengo ahí publicado en un pequeño libro de poesías. Hace un tiempo, no lejano, hace poco, hablando con Alejandro de la librería Kirker, Alejandro es el dueño de la librería Kirker de Bartolomé Mitre y Junín, charlamos mucho, excelente persona, y ama los libros. Y me contaba que no se venden libros de poesía, que es muy difícil que haya un mercado de libros de poesía. Hay libros hermosos, muy bien editados, con contenidos maravillosos. Sin embargo, la poesía tiene otro fluir, se mueve de otra manera. También tuve otra conversación. Hace tiempo, no sé si fue el año pasado, en el correr de este año, en una novela turca, de esas que pasan en la tele y son famosas,
apareció algo en un libro, página 38. Bueno, ese libro se vendió a rolete, se vendió muchísimo. La persona que le arrimó los libros, porque ya los estaban pidiendo, le dijo, lleva más, no te van a alcanzar. Y así fue. La magia de la televisión, ¿verdad? La poesía de la televisión. Poyire kayan, pitu finga, yirun men mongan meu, yirun men mongan meu. Poyire kayan, pitu finga, yirun men mongan meu, yirun men mongan meu. Hey, petu poñita ni piuke, hey, petu poñita ni piuke. Chubenge chinga, I went to la guen, ni remember nyanyen, ni wechat konanye. Hey, petu poñita ni piuke, hey, petu poñita ni piuke. Poyire kayan, pitu finga, ni rumen mongan meu, ni rumen mongan meu. Poyire kayan, pitu finga, ni rumen mongan meu, ni rumen mongan meu. Hey, petu poñita ni piuke, hey, petu poñita ni piuke. Chubenge chinga, I went to la guen, ni remember nyanyen, ni wechat konanye. Hey, petu poñita ni piuke, hey, petu poñita ni piuke. Poyire kayan, pitu finga, ni rumen mongan meu, ni rumen mongan meu, ni rumen mongan meu, ni rumen mongan meu. Lukut tu belakang. Escuchamos por Beatriz Pichi Malen, que es una cantante mapuche, de su disco Plata, Poyene Kayan, Seguiré Amando. Beatriz Pichi Malen sacó este disco en el año 2000, es una edición muy cuidada, yo la tengo desde aquella época, en un CD muy bien editado, con una tapa de cartón desplegable, una hermosura, una pieza bárbara. Beatriz Pichi Malen es una especie de embajadora del mapudungun, que es el idioma de los mapuches, para el que no sepa. Ha recorrido distintos lugares del mundo, llevando la cultura mapuche, haciendo conocer el nombre, el idioma, la palabra. Tiene varios discos, Plata, Añil, Mapuche, y después grabó 4 mujeres, que lo voy a pasar en algún programa cercano. El disco se llama 4 mujeres. Está compuesto por Emma Coañelí, que es una mujer com, Justina de Oruro, que es de la etnia quechua, Micaela Chauque, Coya, y ella, mapuche. Es un disco que está en YouTube, lo pueden escuchar, lo recomiendo entero. Todos los discos de ella son muy muy lindos, muy trabajados, y creo que las letras están traducidas también en distintos lugares, para quien no conoce la lengua, por supuesto. No dije que la letra de Seguiré Amando
Poyene Cayán, es de Efraín Nahuel Pan. Efraín Nahuel Pan era un maestro y músico, nació en Villarrica, mapuche, murió muy viejito, 90 y moneda de años, 92 años me parece, ahora hace poco, en el 2021, en el 2020. La letra dice: seguiré amando, le dijo y le dijo en mi vida pasada, todavía amo en mi corazón, ¿por qué será? Remedio bueno, mi pobre hijo valiente, mi pobrecita mujer, todavía hay amor en mi corazón. Buscando, encontré de Efraín Nahuel Pan, encontré en YouTube una canción grabada, por lo menos está editada en 1966, que es esta que empieza a aparecer de fondo. Grabada en un disco que se llama Chile ríe y canta. Dice: los Nahuelpangui, Curi Huentru, es el nombre del tema, hombre moreno. Y es fabuloso porque miremos la época, ¿no? 1966. Este hombre murió ahora hace muy poquitos años. Y pensemos lo que se pierde, ¿no? Con cada muerte. Sobre todo pensando en el idioma. Sin embargo, bueno, los pueblos tienen su renacer y el pueblo mapuche está bastante plantado ante las situaciones de avasallamiento de uno y del otro lado de la cordillera, en su tierra. Hace poquito, hará unas semanas, conocí, no digo me hice amigo porque recién lo conocí, pero una persona excelentísima, Miguel, mapuche él, y charlábamos sobre las delicias de la cultura occidental, ¿no? Él me contaba cómo cuando su papá hizo la colimba, cómo lo bastardeaban, cómo lo trataban mal. Y en el intercambio yo le mostraba una figurita que por suerte pasó y hace muchos años. Mi abuela, nacida en 1917, nació escribiendo con la izquierda. Bueno, no nació escribiendo con la izquierda, escribía con la izquierda cuando entró a la escuela. Pero como ustedes saben que para la cultura cristiana lo que está a la izquierda es el mal, porque a la derecha del Dios está lo bueno, Jesús, entre otras cosas, entonces le pegaban a la nena, a esa nena, ¿no? Pues yo ya no la pienso como mi abuela, la pienso como una nena recibiendo con el puntero golpecitos en la punta de los dedos, en la yema de los dedos. Mi abuela después fue ciega y tenía una letra bárbara. Me acuerdo que hasta hace poco tenía un libro en el que había escrito su nombre y algunas que otras palabras. Y escribía bárbaro, con la derecha. Los sonidos de la calle, música y palabras. Solo como al aclarar está el lucero, como el ojo pálido del cielo va girando en la órbita lunar. Solo como el primer hombre de la tierra, como el último lobo de Inglaterra, como el viejo más viejo del lugar. Solo como uno bailando sus ensueños, como el monstruo que sobrevivió un milenio y se esconde en una gruta bajo el mar. Solo como el que tiene la virtud del mago, como el que conduce un pueblo hacia el estrago, mientras imagina la felicidad. Solo como el esclavo solo bajo el yugo, como la conciencia del verdugo o el único beso del traidor. Solo como un grandioso golpe de la suerte,
cada uno frente a su propia muerte, solo como un ángel exterminador. Sus criaturas, como el que dio color a su locura y pintó los cuervos y el trigal. Solo como está en su mundo cada muerto, como la voz que calla en el desierto, como el que dijo siempre la verdad. Solo como el que logra ver todo muy claro, solo como la atenta luz de un faro o el último minuto del alcohol. Solo como este mismo instante que se pierde, como el único que ha visto el rayo verde cuando se cayó el último sol. Solo como el que desentraña algún presagio, como el único vivo del naufragio, como todo el que pierde la razón. Solo como el que se extravió sin darse cuenta, como un ave ciega en la tormenta. Así estoy en el mundo sin tu amor. Solo como si fuese un animal eterno, clavado en la puerta del infierno. Así estoy en el mundo sin tu amor. Recién escuchamos Solo por Jorge van der Molle, de su disco Pequeños Mundos, que es un disco del año 2005. Van der Molle en guitarra y voz, acompañado de Juancho Perrone en percusión, Iván Taurelli en teclados, Fernando Silva, bajo, contrabajo y violonchelo, Juan Pablo Sosa del Frade en violín. Jorge van der Molle es parte de la trova rosarina que irrumpió de la mano de Baglietto. Baglietto fue su cara visible inicial, y luego Páez. Pero van der Molle, un poeta, compositor de 1000 canciones, muchísimos temas cantados por diversas personas que interpretaban su música, sus poesías. Cuando Baglietto cantaba Río Marrón o Silvina Garré cantaba Canción del Pinar, de fondo estaba la persona de Jorge van der Molle como hacedor de semejantes letras. Recomiendo fervientemente su poesía. Los sonidos de la calle, música y palabras. Desde el humedal de la zona norte del territorio querandí, transmitimos directamente a tu teléfono. Bájate la app de Radio Carpincho y escúchanos en todo el mundo. Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio.
Los sonidos de la calle, música y palabras. Ahora le vamos a hacer un lugarcito a Cecilia Pozo, que nos trae un tema. Nos trae un tema, problematiza una cuestión, nos va a hablar de cómo se habla, de cómo hablamos. Ya vieron que por estos lugares los cambios nos gustan, sobre todo cuando son cambios que mueven el avispero. Vamos a ver qué nos cuenta. Hay un poema del nicaragüense Ernesto Cardenal que a mí me gusta mucho y ahora les voy a contar por qué. Dice: aquí pasaba a pie por estas calles, sin empleo ni puesto y sin un peso. Solo poetas, putas y picados conocieron sus versos. Nunca estuvo en el extranjero, estuvo preso, ahora está muerto. No tiene ningún monumento, pero recordadle cuando tengáis puentes de concreto, grandes turbinas, tractores, plateados graneros, buenos gobiernos. Porque él purificó en sus poemas el lenguaje de su pueblo, en el que un día se escribirán los tratados de comercio, la Constitución, las cartas de amor y los decretos. Me gusta este texto por lo que sucede, creo, en la última estrofa. Un poeta que refina el lenguaje que usa el pueblo, presagiando que en ese lenguaje algún día se escribirán desde la Constitución hasta las cartas de amor. Es decir, desde lo más público hasta lo más privado. Creo que de alguna manera este poema está hablando de algo nuevo que va a venir, de algo que todavía no ha terminado de cuajar, pero que ya está en camino, y que además de ser un deseo, parece que no va a haber forma de detenerlo. Bueno, con este poema empiezo una propuesta sobre el lenguaje inclusivo. Un tema que Fernando ya había introducido en un programa anterior cuando hizo una serie de reflexiones sobre el uso del pronombre nosotros. Creo que una pregunta importante a la hora de interrogarnos por el lenguaje y por sus transformaciones es el tema no solo de quienes hablan como sujetos nuevos que se introducen en esta experiencia del lenguaje inclusivo, sino de qué se habla, es decir, del contenido que está transmitiendo esta nueva forma, esta aparente intervención del lenguaje más tradicional. Hablo de este tema del contenido porque quizá, y ojo que esto lo planteo como una idea para que ustedes sigan pensándola o cuestionándola, lo que trae el lenguaje inclusivo no es solo una forma diferente de hablar, sino un contenido, como les decía, a saber que hay voces que pugnan por aparecer en la escena de las discusiones sociales, que el mundo se está ensanchando y que existe un avance de nuevos sujetos de derechos que es inevitable y que sí o sí se van a hacer escuchar. Yo no creo que se trate de un lenguaje adolescente, como algunos dicen, aunque sí es cierto que lo motorizan los jóvenes y sus reclamos y sus críticas, por suerte. Jóvenes que critican y reclaman. Y antes de seguir con esta idea, lo que les quisiera decir es hacer como una especie de ficha técnica sobre la evolución que están teniendo estos cambios en el lenguaje. Del pasado tenemos el uso de un nosotros que marcaba la indistinción de hombres y mujeres bajo un mismo género masculino. Por ejemplo, en un trabajo científico era común, muy común, hablar de un autor para presentar a una mujer. O en un formulario administrativo debía llenarse el casillero trabajador, pero para colocar el nombre de una mujer trabajadora. Y así sucesivamente. Hasta que alrededor de los años 80, más o menos, también un poco antes, los feminismos y los llamados estudios de género empezaron a plantear la necesidad de visibilizar a la mujer como otro género,
como si no lo fuéramos, ¿no? Como otro género con la misma jerarquía, derechos y salario. Sin duda, es evidente que el uso del nosotros genérico ocultaba grandes tensiones. Hoy, actualmente, ya hablamos de todas y todos, de compañeras y compañeros, de personas, en un intento de abarcar la gran diversidad de sujetos hablantes. Hablamos de trabajadoras, trabajadores y otras identidades de género en busca de alcanzar la igualdad. Esto ya ocurre en los textos de estudio, en parte del periodismo que escuchamos, en los documentos educativos, en la política, en los reglamentos, es decir, en una gran cantidad de textos y discursos de circulación social. De este modo, mediante el lenguaje, lo que estamos haciendo es atacar el sexismo, que es un modo de discriminar y de dominar. Porque no solo en el mundo se presenta, es decir, en la realidad se presenta la desigualdad y la violencia, también se presenta en la palabra. En un paso más, muchas personas usan la letra E para economizar en una sola palabra la totalidad de identidades. Y por ahí este es el aspecto más polémico del lenguaje inclusivo. Antes había sido la arroba, después la X, siempre en un intento por llamar la atención sobre estos temas de desigualdad, de inequidad entre los géneros. Hoy tenemos el otres, nosotres, es decir, el uso de la E en sustantivos, adjetivos, pronombres y artículos, o sea, en todas aquellas palabras que están hablando de sujetos, presentando voces y personas. Les quiero decir que el tema de la E no aparece en los verbos y en otras clases de palabras. Por eso esta insistencia que hago en que aparecen sujetos, aparecen nuevas voces. Quien quiera usa el lenguaje inclusivo mediante la E. Es optativo, no es discriminatorio, no le hace mal a nadie. Ela não sabe pra onde é que foi que o vento levou o seu olhar. Ela não quer nem tenta abrir os olhos e ver ao longe o mar. Não consegue cantar, não consegue escutar, não consegue chorar. Sua vida é feita de ares bons, ares ruins. Quando na janela, logo ao despertar, fica sufocada e não pode pular. Sua vida é feita de ares bons, ares ruins. Noites estreladas, noites de luar. Nunca o mesmo dia, nunca o mesmo El lenguaje
tiene el poder de hacer aparecer a las personas. Quien hace escuchar su voz se presenta, toma cuerpo y consistencia. No es cierto que se trate de una actuación o de una moda y que la realidad permanezca igual. Yo creo que por el contrario, este hecho que está sucediendo de que las personas aparezcan, adquieran entidad y se fortalezcan en el lenguaje, hace que otras personas tengan que medir lo que dicen y lo que hacen. Y pone en evidencia la violencia que hay en muchas relaciones, tanto privadas como también institucionales. Bueno, lo cierto es que hay un montón de otros aspectos del lenguaje inclusivo para pensar, pero no podemos agotarlos en un ratito de exposición o de charla. Para resumir, creo que cambiar algunos aspectos de la lengua, como está ocurriendo, modifica las relaciones de poder, da cuerpo, como les dije, a nuevas identidades, pero no por nuevas, sino por silenciadas, porque antes eran nadie. Y nos hace revisar cómo estamos como sociedad. Como dice el poema, creo que por delante hay mucho por crear. Tal vez algún día otros humanos recordarán estos tiempos como un momento de vaivén, donde algo se estaba gestando, porque se produjo una fuerte intervención de algunos sectores sobre los discursos públicos. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Este tema que vamos a escuchar es de un disco que es una figurita difícil. Luis Borda es un guitarrista del rock nacional de los años 70, mediados de los 70, tuvo la banda Ave Rock, de rock sinfónico. Después se dedicó al tango y a tocar música de fusión. Acá lo vamos a escuchar con un músico alemán que se llama Roman Bunka, tocando el laúd. Roman Bunka es un músico alemán muy reconocido que aparentemente, toda esta información la descubro ahora, se ligó a Egipto, estudió allí y terminó tocando el laúd. Ya con esto se van dando cuenta por dónde viene la música. Los acompaña Josh Hecker, que toca el cello. Este disco es del año 2004. El disco se llama Orientación, el tema se llama For Luis, para Luis. Nos merecemos algo hermoso, así que los escuchamos.
Llegando al final del programa, me quiero tomar un rato para dar las vías de comunicación. Tenemos el canal en YouTube de la radio, buscan Radio Carpincho, están este y todos los programas de la radio. La radio tiene una muy buena programación. Se pueden suscribir, es importante para la radio que se suscriban. Pueden bajar la aplicación, quienes escuchan del programa desde el teléfono, es muy práctico. Después tenemos la página web del programa, losonidosdelacalle.escribentes.com.ar. Es un subdominio de escribentes.com.ar donde están algunos de los textos que son leídos. Invito a pasear por allí. Bueno, un correo, que el correo electrónico es sonidos@escribentes.com.ar. Habrán visto a lo largo del programa que es imposible no teñirse del clima electoral por un lado, crítico por el otro. Estamos viviendo momentos duros, vamos a comprar, vamos a trabajar, hablamos con la gente. No vivimos en Narnia, aunque sea un programa donde el arte, la poesía y lo fantástico tienen un lugar fuerte y la realidad nos acomete. Entonces es inevitable decir cosas, enunciar, cuestionar, y nos parece sano. Pero también nos parece muy sano que el arte salga fortalecido, el arte, la expresión, la voz de los cualquiera. Cualquier persona puede decir, enunciar y con ello decir una gran verdad. Como contrapartida voy a poner ejemplos. Hemos tenido pensadores grandiosos. Heidegger, uno de los pensadores más importantes del siglo pasado, apoyó al nazismo. Sartre, uno de los pensadores más importantes del siglo pasado, apoyó al estalinismo. Lukács, un continuador de Marx, un pensador brillantísimo, apoyó al estalinismo. Nunca terminó de sacar los pies del plato, aún conociendo los crímenes de semejantes dictaduras. Nada que forme parte del saber garantiza acciones elogiables. Y por el otro lado, ningún tipo de expresión garantiza un cambio social. Ya dijimos al principio que las cosas en sí mismas no son, todo es en relación. Y nos importa ir señalando, ir dando pastillitas de esa mirada que creemos es una buena mirada del mundo, donde todo está interrelacionado, pero no de cualquier manera. Voy a leer un pedacito de Alicia a través del espejo, no Alicia en el País de las Maravillas, Alicia a través del espejo. Hay un momento en que Humpty Dumpty o Sanco Panco, según el libro que tengan, se pone a conversar con ella. Entonces, después de discutir un poco, le dice a Alicia en un momento, vienen discutiendo, le dice, no sé qué es lo que quiere decir con eso de la gloria. Y Sanco Panco sonrió despectivamente. Pues claro que no, y no lo sabrás hasta que te lo diga yo. Quiere decir que ahí te he dado con un argumento que te ha dejado bien aplastada. Alicia no entiende qué es lo que está pasando y le dice, pero gloria no significa un argumento que deja bien aplastado, objetó Alicia. Y le dice Sanco Panco, escuchen, cuando yo uso una palabra, insistió Sanco Panco con un tono de voz más bien desdeñoso, quiere decir lo que yo quiero que diga, ni más ni menos. La cuestión, insistió Alicia, es si se puede hacer que las palabras signifiquen tantas cosas diferentes. Y Sanco Panco, Humpty Dumpty, zanja la cuestión. La cuestión es saber quién es el que manda. Eso es todo. Punto. Es brillante y es un libro antiguito. Es un libro leído. ¿A dónde vamos con esto? A que la cuestión del poder cruza siempre todas las demás cuestiones. Por lo menos en las sociedades de conflicto. No sé cómo será en el Edén, en el paraíso o en una sociedad absolutamente comunista. No lo vamos a saber nunca. Por eso nos gusta señalar a la negatividad como motorcito del mundo. La negatividad no es algo malo, al contrario, la negatividad es motorcito del mundo. El grito de rechazo, el decir no, es motor de algo nuevo, motor de vida. Por lo menos, de vuelta lo digo, en estas sociedades de conflicto. Y así invitamos a acercarnos a cierta filosofía desde el llano. No hay que ser ni Heidegger ni Sartre, ni ninguna de las estrellas que aparecen en televisión para poder hacer filosofía.
La filosofía no es un espectáculo. La filosofía es una actividad que la puede realizar cualquier persona. Lo único que hay que tener es rigor en el pensamiento. No es un juego libre de opiniones. Y tampoco es una serie de enunciados espectaculares y que impacten. Entonces vamos a traer algunos textos cortitos que nos ayuden a pensar, que nos ayuden a formarnos, a darle vida a eso, a ese aspecto del conocimiento que es alimento del cuerpo, del alma, del espíritu de la persona. Y con esto nos despedimos hasta el próximo lunes. Agradecemos infinitamente a la radio, agradecemos a la gente que ha ayudado a que el programa salga y por supuesto a ustedes por estar y compartir. Como despedida dejamos por la lija La Pura Pena. Hasta el próximo lunes.